Rohingyara ki Filistinidor saite ektu kom musolman? Rohingyara ki Filistinidor saite kom mazlum? না, এই রোহিঙ্গাদের পাশে দাঁড়াতেও ভুলবেন না। আমরা গাজাকে রক্ষা করতে পারবো না হয়তো, আমাদের কাছে এমন অস্ত্র নাই, কিন্তু রোহিঙ্গারা আমাদের কাছেই আছে। আমরা এদেরকে নতুন কোনো ভয়ঙ্কর হালতের দিকে ঠেলে দেব না, বরঞ্চ আমরা আরাকানকেও স্বাধীন করে ছাড়বো ইনশাআল্লাহ। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre, ar uggúa báiyor kessú hotá fúnaiyum onoráre. Zendilla Bangladecór muhájer kemor mazé zedún modorosa mosóit ókkol asé, iínor alem ókkolé jihádor dabot kán der, ar jihád goillé keén de, ar Kuran hádis hondilla de yían añár uggúa alem sáfe buzái diyé fura koumor muúntun. Onoráre e hotágan fúnaiyum. Age aññí kessú hotá Arkanor babote hoói felaiyum. Zennán Arkanor mazé Butidong town asé, híyanor mazé yóntu kessú din age, ek sáttanik age, Mogor torfóttu, Mog bagir torfóttu elan gorí hoóilde, Butidongottún baár mikká giyé dé manúic, femili ókkol, aái zagi faribá Butidongor mazé, tuáñráre ezazot diyí héen hoiyóre kessú hotá hoóil. Yíanor mazé añárár kessú femili ókkol abar Ratidongor ikkattún aikka forikkattú ói falla Butidong cánti óigiyoi dé héen hoói Butidongor mazé abbar góille. Góli baccór mazé yó ek femilittún 10 lak, 10 lak gorí thiañ loiyé, héndilla 10ottún 15 wanik femili ókkol Ratidongor hékoltún faráiye dé héndilla asé. Hétara tháajje dé sóiyi Butidongor mazé azadi báfe táki faribó héen tháari kessú manúic giyé dé héçe, yá hálot dahá zadde aró nazuk, agottún aró hóraf. Yá tuáñráre gór diyum, tuáñra zar góror mazé taré diyum, age tuáñra terfalor bañcá bañdí táko. Héen hoói terfalor bañcá ókkol tará nal goijjé, Mog bagi ókkolé ódde kemot dol gorí gorí. Iín aziya onoráre hoóidde eggúa politikor babote onorá buzí faribá mumikká fúni zailé. Ohónor mazé Butidongor mazé zedún femili ókkol, Ruáingga ókkol asé, beggínoré tará kemot gólai felaibo. Tará Mog bagi ókkolé kem bañdí dé, kemot gólai baade duniyattún hórat nái bolla, ibá Ruáingga besá thiañr moza tará buijjé. Yá Ruáingga besá thiañr moza Mog bagiye buijjé dé tálla, yá Ruáinggare Butidongor mazé kem bañdí di kemor bútore gólai duniyaré dahái, noóile embasi gólaibo, noóile UNHCR, WFP gólai, yá tarálla, taráre dahái, Ruáinggare dahái thiañ háibolla, yá tal híba cúru goijjé dé. Zendin añárár femili ókkol, Ruáingga ókkol endilla Butidongot, Ratidongottún, Aikkafottún endilla wabes amato Butidongor mazé góille gái, yá tará buzí faijjé. Ze tará kemot nogóler, terfal sáni mazé nozar, taráre cúndor gorí dhoóñr dhoóñr thelak bóri bóri, faáror bútore lizai dhálar mukor mazé félai de bóle. Yá hítara amato héntun háñçi táñçi honór dhoilla gasór fata hái, tata hái, mundúr hékule fara, entú kessú maincé modot todot goillé, héndilla tará Bangladec foijjonto foóñsi fare. Iín Moge yó obáiyan buzí faijjé dé Ruáingga besár moza. Ruáingga besíle ki thiañ, hondilla thiañ fa de, Ruáingga refuzi goijjé terfal sánir bútore gólai faijjé héngule thiañ. Ze decót óibouk, ze zagat óibouk, yá Moge buzí fari, yá Moge felan híba loiyé. Hás gorí mor Ruáingga maa boin ar baf báiyain zedún decór baáre bútore añár zuban fúnodde asó, onorá fottí ekzone dua goríba. Butidongor mazé zendin Ruáingga ókkol asé iínolla. Iín beci hóraf halotor mazé asé. Noóile Mogot góla forer, Mog bagit. Ar noótukile kemot góla forer, ar noótukile Butidong sári óri aái zaga forer. Nizor górot nizor zindigi nize gorí nofaribá. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Onoráre aññí ekkán muúntu thaithel daháiyi, Bangladecór uggúa alem sáfor. Tóile alem sáfor hotágan ki buzí failla? Alem sáfor hotáganottú ki buzí failla? Yián beci lamba no, lamba óiti fare. Aññí baiththá lofai ekkán 35 sekend na bidiyó. Yiánor mazé alem sábbaye hoitó saádde, Folostinor mazé zeéndilla musolman ókkolóre zulúm gorér, iín zendilla musolman, Arkanor gín ki héndilla musolman noó né ki? Tóile añára Folostinor mazé añára zai nofarír. Duré passport noder héen hoó. Arkan toó añárar dháke. Añára fottí ekzon toiyar ói zaigói Arkanor mazé larái goittó zaibólla. Enkói Bangladecór mazé házaro moloi ókkolé, alem ókkolé jihador dawot der. Tóile añára Ruáingar bútottu zeéndilla alem ókkol asé, iínottú asé beggún noó de, kessú kessú alem ókkolé dawot de jihador. Tóile ar kessú kessú alem ókkolé muthé nizor ikká ekká saá, hémikká. Yiánor babote añárar uggúa óde óde alem sáb, yó uggúaye kessú hotá hoiyé koumor muúntun ar Bangladecór muhájir kemor mazé zedún alem ókkol asé iínoré. Acá goijjúm de aññí onorá fottí ekzone e alem sábbar hotágan fúni zaiba. Aññí bidiyóre bec lamba nogoijjúm, onoráre kilíppan fúnai baade aññí fúrai felaiyum. Onorá mehérbani gorí e alem sábbar kilíppan fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E jihador munkirin, e jihador hotá fúnile, jihad foroz noó, héndilla zodi honó ekkán hotá fúnile, gaar modde rokto boddac, oboddac ói zagói. Guccá kontrol no táke. Iíne e moloi ókkol iíne sañdar fonda foijjé de uwá. Islami córiyotor mazé sañda odiyar nái. Sañda gorí gorí hóram magi magi dinoré kaim goittó noó hoó, Islamoré kaim goittó noó hoó. Aijja moloi ókkole ziín Kuranot nái, hádisot nái, híanoré nizor dase peca banaiye, híanoré nizor bebca banaiye. Allah taala bekkúnore buzíbolla kobul gorouk. Din kaim gorón, dinor elóm corca gorón, yián añárar uore foroz. Hé, mosajed, modares, iínor foicá rakón, zendilla moloi ókkolor uore zimma, héndilla fottí uggúa baindor uore zimma. Tar mani eén noó, añára dase, eén halotor mazé jihad foroz ói giyé, eén halotor mazé ehóno modarasa, modarasa, ehóno modarasa, modarasa, ehóno sañda sañda gorí tákile noóibo. Ze októr mazé Allah subhanahu wa taala ziyán foroz goré, híyanor beci gurutto diya foré. Etolla ehón añárattún foroz óiye de ki, Arkanor zominor azadilla jihadolla toiyar óilom. Añár mone hoó, kemfor mazé edúkkun modarasa tákar kina dorkar nái. Fottí kemfor mazé ekkán ekkán modarasa, zere sóhi Kuran ebong hádis buzé de alem ókkolor maiddome modarasa híntun de asé, moidan loi onekkún turibo, sóhi alem ókkol turibo, Kuran de hádis buzé de héndilla sáttro ókkol turibo, hítara ek bosór ere cómot dibo, arek bosór moidanor mazé cómot dibo, fottí uggúa alem jihador mazé cómot dibo. E dóronor modarasa táka dorkar de añárattún. Sañdar modarasa táka kina dorkar no, Allah taala beggúnore buzíbolla kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala e cómosto alem ókkolor somporke zaga zaga Kuranor modde húciyari goijjé. Héndilla sóhi alem ókkol zará hók hotá hoó, híinor somporke Allah taala Kuranor modde hoiyé. Toi añára alem ókkolor cánor modde honó ki nogoijjúm, biyadobana cóbdo ókkol zikir nogoijjúm. Hás gorí añárar dini báiyain ókkol, zará anpor mastor sáb ókkol, héndilla zará lekáfora nogoró, onorá guccáre kontrol goríba, jozbare sámne diyóre, uggúa mumin báiyore, uggúa ahale elomore agat nogoríba, Allah taala beggúnore hedayet douk. Ar uggúa hádis, عن زياد بن حدير قال، قال لي عمر. Ziyad ibn Hadir ottún rowayat e hádis ibá, tañí formadde, añáre Hozrot Umar radiyallahu anhu formaiyé de, هل تعرف ما يهدم الإسلام؟ E Ziyad ibn Hadir, tuñí ki zano né, hon jinisor duara Islam dóngco ói zaibói goi? قال، قلت لا. Tañí formadde, añí to no zani. قال، يهدمه زلة العالم وجدال المنافق بالكتاب. Óde Islam dóngco ói zaibói de زلة العالم, moloi ókkolor de asé gal sossarar zoriya, moloi ókkolor de asé búlor zoriya. Al muhim, Arkanor zominor alem ókkolor, bebsayi alem ókkolor, aleme su ókkolor, duniyabi alem ókkolor búlor zoriya aijja de asé Islam ki ói giyé, dóngco ói giyé goi. Ar ekkán hoódde وجدال المنافق بالكتاب, munafek ókkolor de asé hoijjar zoriya kitabullar maiddome Kuran loi de asé tará ki goríbo, zogora goríbo. وحكم الأئمة المضلين, héndilla fotbócto lidar ókkolor fotuwar zoriya. Fotbócto taguti zin neta keta ókkol asé híinor fotuwar zoriya. Indi beggún ki ói goi? Añárar decór moloi ókkol, hé, añárar decór munafek ókkol, añárar decór zedún activist ókkol, namor activist ókkol asé, inor zoriya de asé añárar Islamó céc, añárar decó céc. Allah taala beggúnore buzíbolla kobul gorouk. Hádisor mazé alem ókkolor somporke beca beci zagar modde aiccé, añí no hoóidde, sóhi zin alem asé, hókkani alem asé, Allah subhanahu wa taala añárar fottí góre góre, fottí fara fara hókkani alem ókkol tulók. Ekdin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún uggwá sahabiye fusár gorér, uggwá sahabiye fusár gorér de, anis sharri, córor somporke, hórabor somporke, fitnar somporke. Rosulullah sallam hoódde, "La tas'aluni anis sharri." Tuñí de asé añáttun córor somporke, hórabir somporke, burair somporke tuñí fusár no goijjó. "Wa saluni anil khair." Tuñí ekmatro bálair somporke añáttun fusár goró. Yaquluha salasan. Tinbar Rosulullah sallam hoiyé. Summa qal, tarfore formar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna sharra sharri shirarul ulama." Hóbordar, e sahabi hóbordar. Tuñí húciyar ói zagói. Niccói sharra sharri, burai ókkolor uottún beci burai óilde shirarul ulama, ulama ókkolor cótani. Hórabi ókkolottún sobse boro hórabi óilde, sordarul hórabi óilde shirarul ulama, alem ókkolor, moloi ókkolor córaroti. Wa inna khairal khiyari khiyarul ulama. Tui e hotá mone rakís, niccói e hotár mazé honó sondeho nái. Bálai ókkolor mazé beci uttom bálai óilde, háiror mazé beci boro háir óilde khiyarul ulama, alem ókkolor de asé bálai. Hétolla alem ókkolor, yiántu e hádisottu buzá zar de, moloi ókkol de asé beggún ek dilla no, moloi ókkolor bútore dui dol asé. Uggwá de asé hákiki alem, ar uggwá de asé duniyabi alem. Hákiki alem ókkolor de asé gún, "Innama yakhsha min ibadihil ulama." Añár bonda ókkolor bútottún sobse beci añáre dhoora de Allaye hoódde ulamaye keram ókkol. Iín de asé ulamaye hókkani, ulamaye su no. E hádis ibár dóri ki forman? Duniyar mazé hórabi ókkol maincé goré, kintu alem ókkole ze hórabi ókkol goré, héttu aró duniyar mazé boro hórabi duniyat ar nái. E dóronor alem ókkolottu Allah taala, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hefazot gorouk. Ar duniyar mazé bálai ókkol bout maincé goré, kintu alem ókkole ze bálai ókkol goré, héttu aró uttom bálai duniyar mazé ar nái. Hétolla, "Inna khairal khairi khiyarul ulama." Ó baziyan ókkol, jihad foroz ói giyé goi. E jihad kiyamot forzonto solat tákibo. Ekzon zodi mumin zodi táke, Allah subhanahu wa taala ibar ehlasor bodole loire Allah subhanahu wa taala jihadore kaim rakibo. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore ei ze ebadot, zorurot sanami al jihad fi sabilillah, yiánore marir dade hoóri dóri ze ziyót asé híyanottún jan di faro, mal di faro, hár etebare onora yián mazé tákiba. Allah subhanahu wa taala añáre, onorare, hás gorí gór alir fottíggua juwanore, fottíggua maa boinaindore Allar rastar mazé jihad goríbolla kobul gorouk. Añí Moulana Salimullah sábor somporke hoiyúm de, íba uggwá mazur manúic, íbattú jihad foroz no. Añdá, añtur, lengada ziín asé, íbattú jihad foroz no. Há, zará juwan, tarattú beggúnottú ki ói giyé, foroz ói giyé goi. Hattá ke maiyafuainde, biçiyainde, beçaindor ejazot sára ehón zodi Arkanot zon jihad zaile, guná no óibo. Fuainde maa bafor hukum sára, maa bafor ejazot sára Arkanor zominor mazé jihad goitte zaile ki no óibo? Guná no óibo. Kiyólla jihad foroze ain ói giyé goi. Ehón defar somoi. Allah subhanahu wa taala añára beggúne buzíbolla kobul gorouk. Añára honíkkare jozbare samne rakíyore honíkkare attack no goijjum, honíkkar cánor mazé añára biyadobana cobdo bebohár no goijjum. Allah subhanahu wa taala añára beggúne kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onora fottí zone añárar alem sábbar hotágun fúniyóre kessú hotáre kintu amol goríba buli. Ehón duniyai hondilla ói giyé héen hoilé, duniyar mazé zedún musolman dec ókkol asé, zedún decor mazé musolman ókkol asé, inor uore beggúnor uore zulum. Zulume zulum soledde musolmanor uore. Añára zodi ke e thaimor mazé yó ettefakor sáte ham no gorídde óile, añára musolman Islam dórmo manoiya beci fissá zaiboi. Dahá zadde fissá giyói, añára Islam dórmo manoiya hondilla héen hoilé, añáre maille tuñí no saái táki faro, tuñí no aiyó. Añáre no maredde hétolla, héen hoó. Tóile ehón duniyar mazé dec 50, musolman dec 57án asé de, iín beggún héndilla ehón. Ekkán decóre musolmanore zulum gorér ekkán decór mazé, añáre to honó no gorér, añáttu gola mata forer, mane har goruré honó dúa der héen no hoó añárar hotár mazé, héndilla nizam mazé táke, háilla binná taré maille, utaré saái táibo. Endilla mazé duniya yiánottún óite fare kessú dinor bútore musolman fissá fori zaibo, ammotto zennúa e nobi Isa aái baade, toi baade Allaye zodi ke añárar Islam dórmore kayem goijjé héen hoilé mumikká zaibo de eriyat. Beci fissá zargoi, añárar musolman ettefakottú beci fissá zargoi. Dhoóñr dhoóñr dec ókkol zargoi, ar mothé añárar Arkanor Ruáingar hotá ki hoiyúm, añárar Ruáinga ókkol fissá no zaito. Añára Rohingya hondilla gorí ettefak ór, duniyar gín edde ettefak noór. Duniyar ze decót saiba só, musolman zulumot. Duniyar ze decót saiba só, musolman gorib. Duniyar ze zagat saiba só, musolman hóraf. Endilla. Allaye añára onorá fottí zonoré sóiyi gán buzí gorí, sóiyi rasta mazé solibálla toufik nosib gorouk. Amin. Aziya añár hotáre durma fúrai diyum. Añár hóbor sóiya fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.